tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. Kaman how? Kaman How program zuɣu on KFTV film music tagline zuɣu n bɔŋɔ uh, this uh, segment is for uh, strictly movies or anything concerning film and our musicians down north here uh, laa ka ti niŋ ni ti zaŋdi tira na and segment ŋɔ maa tin kana maa maa ti pun yɛla ka niriba nyɛli social media zuɣu ni we are giving you something special tonight something special tonight maa yaa afa nima to na chɛya ka n na chɛ tin yɛn yɛli so maa bahi eh upcoming whether you like it or not laa ka ti yɛn yɛli because eh ti yɛn yɛli about binshɛɣu ŋɔ maa ti wumla di yɛla shɛli polo ka ti lahi wum di yɛla shɛli polo that means there is a problem there so problem mi ni be nimaani maa bi yi shɛli pahila eh, yinim ban yuuni ŋɔ maa bee yinim ban nyɛ yiya ŋɔ music lovers ban pa music lovers ka nyɛ personality lovers di ku pa a buri nim bɛ a dan yɛli music i piila yin bɔri shɛli you don't support good music eh, di zaa tin buhili n nyɛ din niŋ shɛm ka di ti nyɛ a yi kpa zabiɛli polo shɛba bɛ ni ka shɛba gba ʒi eh, duu maa zangɔni tahira eh, bi zaa ti bi yɛri bi so yɛltɔɣa we are here to support good music eh, pɔi ka n chaŋ ti introduce ti mali baŋ so maa waha no name no anything we just go straight to uh, artist maa maŋmaŋa and with o introduction eh, di tooi zoomi kamani ti ni niŋdi li shɛm kpɛŋŋo eh, amaraaba zaŋ kana ti program maa zuɣu eh, ti yi niŋ o maraaba naai n bɔri ni o niŋ introduction shɛli tin ya eh, dini yɛn chɛ ka a baŋ ŋun nyɛ o ka ti labina ti deegi o yuli ni nyɛ shɛli eh, n bee n bɔri a yuli baaŋa eh, n mi bɔri ni a niŋ introduction shɛli ti ma ka bɛ zaŋ li baŋ a a malila a yili shɛli with Makasio di freestyle ka n ku bɔra din ka n bɔri ni a kpuɣi ti ma nyɛ maŋmaŋa di na program ŋɔ zuɣu di pa ŋuni n boli o yuli n bee n boli o yuli n bɔri ni i nyɛ difference shɛli di zuɣu ka yɛn yo zaŋ freestyle maa n introduce o maŋ maa ti chɛm Okay. Shɛba moya ka gbaai a gba kuli mo maa gba ni ti gbaai Shɛba suya ka nya a gba kuli su maa gba ni ti nya Make you no give up, everything go fit turn around. Larima ni yi polo ti gba ni di ti maŋa no dɔɔli shɛba moya ka nya a gba kuli mo maa gba ni ti nya no dɔɔli shɛba suya ka nya a gba kuli su maa gba ni ti nya eh, no dɔɔli Make you no give up, everything go fit turn around. no dɔɔli Larima ni yi polo ti gba ni di ti maŋa no dɔɔli Wun ka n suura eh, wun ka n suura Ni o chɛ ka n gba ni maama ee ka n ni maama A yana kpaŋ maŋa di ku tooi taai buni M pala kpiɔŋlan naa maa ŋuni n-lariga buni Ŋuni n-chɛ farala leelele ka o lɛbi bundana Ka chɛ ka bundana ka o lɛbi nandana Dinzuɣu nyin dee nyɛ bɔra ni ka a yihi taha maa di yihi taha maa. Di saɣiya pumpɔŋɔ m mini a ni yɛn zabila biɛla. Eh, freestyle maa maa maŋ nyɛli a yi mali hankali ka mi yila a kamani o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa hali a yi ka hankali ka mi yila a yi wumdi Dagbanli walichi yi bi du a a ka nyɛvuli a niŋgbuna ni to ŋɔ yaa eh, we are talking about December to remember December to remember zuɣu n ʒili ti kpɛ ŋɔ n yɛli ti bee n boli o yuli o yuli ni kana n bɔri ni n nyɛ binshaɣu December to remember di show ka ti yɛn niŋ so like with this freestyle with this talent bɔyi n mɔŋda eh ni December to remember show maa ti di niŋdi stadium. A yi kana ti lihi maa mi music ni bɛ shɛm maa di nyɛla general bini and secondly it go with fans maa even though we have large fan base and we have large bases a gba ayi wo but a yi kana ti lihi hali man maŋmaŋa n daa bi wishiri ni show maa di niŋ pay kɔna ti daa bolila different venue and the venue Ti ni bɔhi di yɛltɔɣa gba. So a yi kana ti lihi Fine no dɔɔlin bee n fan base yaa saɣaya ni n kpe sports stadium a gba ayi bo di ku saɣaya ni n kpe sports stadium ti stage show a understand ka fans maa kana ti che a bee ka sapoti doo maa a understand show maa but di kamina ti ni niŋdi shɛli ti daa bɔrila venue maa but ka yɛltɔɣa bibihi shɛŋa ŋɔ kana. So din ti chɛ ka ti divert Eh, Baanga, before ka n boli a yuli. Eh, ni bɔri ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli ti ma maa, man bi nyari li. Ti ni program ŋɔ zuɣu nyam yaa kaman how, eh, ti ni yi nya any artist, eh, ka o di saɣi ni o paai shɛli ka bi paai nimaani yaa, ti yɛn luɣisimi baŋ yaa bɔzuɣu ka o bi paai nimaani. Maa ni nyɛ shɛm ti kaman how program zuɣu, a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa yaa, you know artist malila binshɛɣu, bɛ yɛrila yɛltɔɣa to please you fans. Artist kam mila yɛltɔɣa o ni yɛri shɛm o je o ni yɛn yɛli shɛli yaa biɛɣuni ka a sa bɔhi o bɔhigu but din che ka show maa bi niŋ paaki ni nyam yaa nyɛ ŋun kuli gbubi a phone bee nyɛ ŋun be social media unit ŋɔ maa you are the cause because you people don't support good music. Yes, yi bi supportiri good music you will be surprised ka eh, December to remember show maa ka artist so be dinni eh, artist so be dinni ka di nyɛla ŋun ni tooi niŋ show paaki ni bee ka niŋ part of December to remember but December to remember show maa yi chaŋ paaki ni you people will not support that means you don't support music maa maŋmaŋa because di yi nyɛ lala baŋ maa zuɣu ka bi sapotiri bee ka bi doli o chaŋ paaki maa di tu ni o be December to remember maa ni ka di chaŋ paaki ni man ni nyɛ shɛli mali ti ni kaman how program zuɣu producer ya ni we are here for violence zuŋɔ ŋuna we are not here for violence yi pa December to remember show maa n gari no pumpɔŋ na we are not here to violence. To pumpɔŋ enough of introduction like our film music tin introduce tinim program shɛm kaman how film music tagline. Let's now go straight to December to remember ti yɛn kpɛla di puuni but before ka ti start a freestyle maa yaa di wuhiri ti mi ni nyɛ ŋun yuundi maa Usher B ka ti ʒiri kpɛ ni ti mini o di fiila maa a yi yɛli ni a bi bɔŋɔ Program maa sometimes n yɛri yɛltɔɣa shɛŋa zuŋɔ din nyɛ ti yɛn promote la program maa n je ne yaa ya yaa bɔŋɔ yaa nyin taɣi shɛli polo ti yuunda Usher B ka ti ʒili ŋɔ maa so ti yɛn chaŋ Usher B sani Usher B the name Usher B Usher and B combination maa yaɣari yina and who is Usher B? Yeah, n tiɛha a yi kana ti lihi bia maa di stand mi for baŋdiba okay because time shɛli ti ni pili yila ti daa nyɛla group group and the group name maa ka di daa nyɛ baŋdiba baŋdiba yeah yeah so yeah and the group maa irin ti daa nyɛla niriba ata yino maa yuli n daa bolindi Flasha yino maa mi rapper ka mi nyɛ Usher Usher B yeah so bia maa ni yina luɣi shɛli polo nyɛm baŋdiba baŋdiba maa maa so Usher from baŋdiba baŋdiba okay so yeah nimaani ka bia that's maa that's yina that's a great attach Usher that's maa great eh so ti ku yɛn roolila ti bini maa chana eh ti next bini ti yɛn bɔhi yaa yeah eh from before so that means before baŋdiba gba question ka ti yɛn bɔhi maa yeah bɔ inspire there are a lot of tuma din be ʒinɛli ni ka binyɛra beni bee di nyɛ entertainment ti mali comedians ka mali actors what inspire you ka a nyɛ musician? Eh, n tiɛha yi kana ti lihi maa mi sokam kaafin ka a ti yɛn tum tuma bee kaafin ka a ti yɛn kpɛ binshaɣu ni at least a gba yɛn leela a ni tooi maachi luɣu shɛli polo bee a ni tooi kpɛ n zaŋ a maŋ kpɛhi luɣu shɛli polo ka tooi nyɛ position bee ka niŋli viɛnyɛla at the end of the day maa ka a tooi benefit a bi niŋla bini zaɣila nim niŋ zuɣu ka a gba chaŋ ti niŋda ka mi ni a bi maachi nimaani so n daa lihimi no acting is a good bini comedy is a good bini music is a good bini but ka n lihiri that yaa music n nyɛ binshaɣu that ni ni tooi maachi bee din ni tooi fit ma so din daa chɛ ka n switch n maŋa ka bi kpɛ bini acting ni bee comedian ka chaŋ music side maa. Okay. So next question maa is affiliated to ŋɔ maa comedy movie ni binyɛra binyɛra yila di chanimi ka ʒiri yɛli gola pam wula ka a nini taɣi a maŋa bee shibo ka a mala n guli kaman binshɛɣu kam din yɛn kana kaman yila chanimi ka ʒiri yɛli bɔbigu bɔyi inspire bee bɔ barizandi din ka a nya because a ku yɛli ni it's about entertainment ti gbaŋ ŋɔ maa ni bahi sabigi maa di malila di yɛli goli shɛli ka di tabi ti gbaŋ sabili tali maa defendants wula bee ban like wula ban zani ka a nya ka like ka choose to be a musician. N tiɛha yi kana ti lihi tuma ŋɔ ka yi pahi ku mali niya bee tuma ŋɔ ka yi ku mali niya yɛn kpɛla tuma ŋɔ ni di tumi ni a mali di tools bee di tumi ka a mi a ni kpɛri binshaɣu ni ŋɔ maa yɛla ni ka a kpɛri maa competition bɛ dinni pam so kaafin ka a ti yɛn tum tuun shɛli di tumi ni a mi a tuun shɛli ni yɛn tum ŋɔ maa n malila di shiri ka kpɛri di puuni maa. So n daa lihimi no music shɛli ni kpɛri ŋɔ maa n malila di shili before ka naan kpɛ music maa ni maa. N dii bi kpɛla dinni kaman zaala nim kpɛla dinni zuɣu bee n lihirila zaala nim zuɣu ka kpɛ di puuni. N malila shili ka miya ni mali shili ka kpɛri di puuni ŋɔ maa inshallah n nyɛla ŋun yɛn paasi through. So di zuɣu ka n daa kpɛ di puuni maa. N bɔri ŋun mali confidence ŋɔ maa pam kamani ka a niŋdi binshɛɣu kam ka believe in what you are doing. Ti yɛn chaŋ ti last question about a music career ka ti kpe December to remember yɛltɔɣa discussion puuni. A ni pili music sokam ni niŋdi music bee a yi kpe tuma puuni bee a yi kuli nyɛ carpenter din mali a ni yɛn tum tuun shɛli ka bɛ baŋ a pam di mali a ni yɛn niŋdi on a career maa ni a ni kanna yili din ka a hiti ka niriba baŋ o shɛba bee di nyɛla from baŋdiba time maa yili din ka yi hiti paai ka a maŋ yi ʒiya ka you don't get off your mind ka a na teera no ŋɔ n-che ka n ti like dini inspire because ti nyɛ shɛba pam kamani producer nim gba o gba o kpe studio paai kɔbu ni something amaa o ku zaŋ yila nti ti nyɛ o ka o che so like di malila a yɛn ŋmɛ yili shɛli ka di kpe market maa ni ka di wahi a ni a kpalim from yaɣari di pili. Yes, a yi kana ti lihi n tiɛha ti ni daa nyɛ baŋdiba tam shɛli ka nyɛ niriba ata Flasher, Young Rapper n ti pahi Usher B. Lala time maa n tiɛha ti daa niŋ album and album maa ti daa malila yili shɛli din ʒiri li dini n daa nyɛ Basira and the song was hit so di daa ku yɛmi gɛli sokam boora Ka o yuli boli Basira, Basira o ti lan niŋ ma, ma shɛli polo kam zaŋ ma. Oh, yi yila ba? Yes, ti N gbaagi n doola. Yes, ti yila n daa bala. You see? Ti ni daa nyɛ niriba ata, and mani n daa singira, mani n daa niŋ chorus ka yɛli ka n verse kana. Na n wahi bansi ŋɔ pam gba a kpɛm ba ka di ti ku A niŋ gba ban yɛli maa. So bini after that, ti ni chaŋ solo na, ti ni niŋdi album launch naai, Naam. we decided Di pala ti daa zabimi but rumors was that people was talking ka di ŋmanila kaman ni liɣiri n tuɣili ti bee paɣaba it's not like that because a yi kana ti lihi we are from the family because a yi kana ti lihi kaman ti laa niriba ata maa n tiɛha ti ku bela fɔŋ yini ka ti yiŋ tom tabi taba gom n tom woligi ti hali di daa na mini paai saha shɛli gba ka di nyɛla ti gbɛrila tabi duri so ka ti daa kuli album maa ni naai maa di ŋmanila yiŋ music Dina dii bi guri paai ni nyɛ niriba ata hali niriba ayi maŋmaŋ gba correct a lahi yɛn yirina hali ka liɣiri ŋɔ gba ka faana shɛŋa o maŋmaŋ gba o sometimes maybe nyini ni tooi wishiri kaman zuŋɔ di tu ni yi chaŋ studio ka other partner maa ŋun na bi niŋ ready so di yɛn chɛmi ka group maa ka di gbarigira so ti ni daa ku naai lala album launch maa irin basiira maa so ka ti daa decide that then ti bi zabira the only thing ti ni yɛn niŋ shɛm nyɛmi ti yɛn chaŋla soli And last time maa yi bini ti other partner maa Flasher ŋun daa pun release songs pam gba dancehall the guy is very good in dancehall so o ni daa niŋ ka ŋuma ŋuma yirina n ŋɔ n ŋɔ ni yirin wula maa mini rapper di ŋmanila ti fahimi so one day ka n yɛri rapper daa din kana shɛm maa di pala n gba mina zabiri mi but n gba yɛn chaŋla solo So ka n daa chaŋ Stone Beat sani ka Stone Beat ti create beat ti ma ka n daa nyɛ dama dabba lama lee Dagbaŋ Don Jazzy ka ti chaŋ ti record lala song maa Ako ni Ako and trust me lala yila maa din daa yina daa mali it was a hit. N wumdi a yɛn N chaŋla Africa, n chaŋla Liberia, n chaŋla Somalia ka chaŋla Nigeria. Nigeria n bi nyɛ so n pala ako tamali pa ako na ako wai ako na ako tamali pa ako na ako n wai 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 n wai wai paɣaba ni paɣa iye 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 a kpee kani gumbila yili paɣasaribili n bala Paɣasaribili viɛlli n bala gumbila yili nachimbili n bala nachimbili viɛlli n bala alɛlɛlɛ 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 nyamambo alɛlɛlɛ alɛlɛlɛ alɛlɛ nyamambo a tiri ma boro boro ka lahi tiri ma yoro yoro man boonda goro goro a ku chanila soro soro gom baŋ dunia ma yɛn gom baŋ dunia Gom baŋ dunia ma yɛn gom baŋ dunia N kpala kumahi polo n zaŋ garakara polo n lamna na niŋ polo n kana naya polo ka zaŋ gari yo yili polo n bi nyɛ so n pala ko tamali pa akona ko wai akona ko tamali pa akona ko n tiɛha din daa nyɛ n first solo track and trust me this song was massive luɣuli kam It was a hit n daa nyɛli trust me a boli bee a je yila ŋɔ din daa yina trust me di yibu na dali ka bi daa hitira. Lala n nyɛli. No a ku yilli like Agba yila ŋɔ n ni nyɛla di yimna feel. dali ka daa hitira. Yes. So n tiɛha din daa nyɛ n first solo track dima ni daa release shɛli n n second song daa lahi nyɛla saa featuring Dr. Fiza. Fiza. Yaa ti Duuma Naawuni fam ti bahi Uoo yaa ti Duuma Naawuni fam ti bahi Iye din bili ka naala saambu mi Ka naala saam mɔri ni bili ka naala saambu mi Ka naala saambu mi Kpiɔŋla Naawuni ti suura a nama yiko ka ti dumba Kpiɔŋla Naawuni ti suura ye a nama yiko ka ti dumba Yuŋ yi paagi ti bi gbeera ti ni suhurimi ni biɛɣu piliŋ Yuŋ yi paagi ti bi gbeera ye ti ni suhurimi ni biɛɣu piliŋ Eh sasula buɣisibu ka kpiɔŋla Naawuni tumdi o tuma Sasula buɣisibu ye ka kpiɔŋla Naawuni tumdi o tuma Naa so ŋun ka duli hey Naawuni n-ka tooi zɔhi Naa so ŋun ka zuli ye, Naawuni n-ka tooi zɔhi. Ya Allah, ya Allah, ya ya Allah, ya Allah. Man kpuɣila nua n-suhira, Naa ti ma kurizim la. Man kpuɣila nua n-suhira ye, Naa ti ma kurizim la. Din nani, din nani, din nani ti kuli suhi ma, din nani, din nani. Din nani ti ku suma mɔɣu ni bili ka naa saambu mi and trust me this song is also a hit. Laa n-nyɛli. Ti ŋmɛ hit nim pam. So Usher, now we are done with your music career ka di wuhiri ni kaman whether you like it or not a ni release binshɛŋa maa di ku zami ni no. Yeah. You like you are born to do music. Yes. Fine. We'll have more conversation with you maybe in our previous times. Still yeah. feel up about our music career, but for now, December to remember. Dini n za ti tooni dini na nyɛ takahi n ti Usher mini o fan bihi zaa ni bi yihi pɔi ka ti kana December to remember maŋmaŋ yɛltɔɣa ni a na mini pun niŋ previous shows bee album launch? Yeah, n niŋ album launch nima. Single like as Usher B, not Yeah, baŋdiba. ni nyɛ Usher B n tiɛha album ŋɔ yɛn pahi four album launch. Wow, Ni wow. ku zani kum pa bini apart from ti ni daa nyɛ baŋdiba ka niŋ album shɛli din nuu kani. Yeah. Man man maa ni ku nyɛ single ka niŋ album shɛli Ŋɔ ŋɔ yɛn yɛn pahi pahiri four. fourth Wow, wow. time. So, Yeah. previously, we have previously, ti mali Yeah, dibaata. Dibaata. Do you do like ti mini fan base maa ti expecting something different from album shɛli din kanna maa bee ti ni daa mi Usher bia shɛm maa eh, laa na ni yɛn nyɛli bee ŋɔ maa kamani yɛlim ni Maaji mini Onga nim pahaya ka di tu ni kamani ti ti ŋɔ maa attention pam. Yeah. Maa mi ninsali ŋuna the more you grow the more ka a mind develop ra bee ka different things kanna. N tiɛha yi ni daa mi Usher bia so from previously maybe last year this year Usher bia so ka yi lihiri maa. and we are the same but different things n pahi kana so fans maa maŋmaŋ they know what I'm doing because ban maŋmaŋ mi ni daa niŋdi shɛm ka mi this time ni pahi niŋdi shɛm because when it comes to kaman oh December to remember maa yɛla pam be di puuni pam and bɛ ni viigi ashili maa zaŋ wuhi salo maa pahila Naɣila nyɛ ŋun daa kana Pekona Gardens 10 December nti nya lahiʒibisi shɛli. Din yɛn niŋ. A mi wula ka n daa yɛn kpɛna, wula n daa yɛn nyɛli. Whether o daa yɛn bala wahu bee o yɛn zaŋ a grader. Isida ka di nyɛla bilimbilim ka ti yɛn zaŋ ʒi dikpuni shɛli luhi ka bɛ ʒi ma kpɛna. Bee helicopter yɛn. Correct bee n yɛn bahila parachute bee irin duma tihi be nimaani tihi zuɣu ka yɛn luri sheerina stage zuɣu. So binyɛri shɛŋa beni sokam daa kamina nti nya 10 December maa o shɛba duma December to remember album and trust me lala album maa trust me it's a hit album. Album shɛli n life puuni ni yɛn yihina ka di chaŋ luɣu shɛli polo maa maŋmaŋa dabiɛm ni yɛn gbaai ma. Yes. Ti zaa ni suhuri bɔri shɛm m-bala Naawuni chɛ ka di chaŋ yaɣi ti zaa ni di mili shɛm. So December to remember album launch. How many tracks ka ti yɛn expect on that night maa and a mali a bahi yili shɛŋa is it that full set din nyɛla new bee ti ni mi shɛŋa maa hit shɛŋa a mali this time ka di na kuli chana whether di gba ni be lala album maa Yaa n tiɛha a yi kana ti lihi album maa new songs be di puuni hali ni yɛra ŋɔ naan yi paati Wednesday n ni yɛn piila di yili shɛli zaŋ bahina and ka di title nyɛ nyaɣisim and a yi kana ti lihi album maa puuni m mali new songs ka di paai kaman 4 but n current yili shɛŋa ni na bahi bela. Ka di nyɛla maybe din kuli nyɛla kaman this time ni kuli bahi bahi shɛŋa di gba biɛlifu nyɛla din yɛn be di puuni. Maybe di four songs bee di three songs n yɛn be album maa ni n pahi new songs maa a gbaaya. So irin din kuli nyɛ shɛm nyɛmi that album maa din maŋmaŋa yili shɛŋa din na bi yina ka be di puuni maa Wednesday maa ka n bɔri ni salo di shɛhira shɛli yili shɛli ni yɛn yihi bahina ŋɔ maa. Di ni yɛn jɛɛji alibam maa ni ni pun yihi yili shɛŋa na ni yili shɛŋa din na yɛn be alibam maa ni ka yɛn ŋme dama alibam maa lɔnchibu dali payikɔna din ka fans maa yɛn baŋ ka baŋ ni noo Oshabi mali shili ka yirina for lala alibam ŋɔ maa. Okay. Oshabi Dagomba n yɛn wula kali buɣum chuɣu waa n bala ka ti yina wali kai kai yo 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 ya yo. Rappers daa paɣirimi ka o paɣira, ka singers ti ŋmaari ka o ŋmaara. Bɛ ti yɛn baŋ la ka waɣirili yaadi ka chɛ ba. Saa n-daa bu nɔŋ ka ti mini la di suula tom. Ashee doo pala lɔɣu n-doya surim. Piriŋkpana n-daa kani ka sapibo surigiri bara maa. Tampiɛlli pa yi polo ka firima nyaɣima zo n-sɔɣi. He was the missing piece in the industry. Now the king from Kaladan city is back. Kukoya lana, Melody Tan chibiga, Osha B. Kaman gari, zomya ka n gari, man yɛn garimi ka niŋ fawaali. To na chɛli ka deei pupiɛlli lahibali ŋɔ Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai December goli biɛɣu pii daliya din kani n-daa yɛn niŋ Pikona dundɔŋ ni. Di daa yɛn zaŋla Usher B December to Remember album launch ta Pikona Gardens for only 20 Ghana cedis. Kind courtesy Shatacho ni original BTC. Diɛma kpalim kpaa dali m-bɔŋɔ, December to Remember album launch, ka diɛn diɛmdiba kamani Makasio, The King on the Throne, Rappers Yɔɣutolana, Ataka the Rap, Superstar Wizchild, T-Bird Nɛmalana, Fadlanda Young Boo, Wɔluɣulana, Konge Brand, Lamale, Hoya, Chɔɣu Boy, Sani, Don Ziggy, Flower Gaskiya, Ariski, Flasha, Future Boy, Afro n-ti pahi Mad Boy. Chɛ ka m pahi ashiri ni yɛlim, di zaŋla sanya moto palli zali zuɣusuŋ pɔhili. A yi da diɛma ŋɔ advance tickets, a nyɛla ŋun ni tooi di lala moto palli ŋɔ. Di zuɣu guui ti piigi advance ticket pumpɔŋɔ 20 Ghana cedis ka di moto palli. A ni tooi nya advance tickets Master Fati Hairdressing Centre, Bayan Waya, Mahabadi Collection, Zogbeli, Zosimli Palace, Mbro Daashee n-ti pahi radio teesa nim maa zaa. Bee ka a boli 020 47 50 523. Ban tabiri diɛma ŋɔ n-nyɛ Charlotte Food Complex, My Time Guest House, Baron iPhone Center, Alhaji Yanko Moto, Police Collection, Achilles Collection, Miss Call Moto, Mahabadi Collection, FK Glassworks, North Stars Academy, Hope Enterprise, Nyayam Canopies and Chair Rental, Hostess Hub, TTA Enterprise, Kamal Electrical, Ayaba Scraps Dealing Center, Omo Costa Boutique, Salam Boutique, n-ti pahi Modern Barber Saloon. Kamiri ka ti tam dabisili maa, 10th December 2022, Pikona Gardens for only 20 Ghana cedis. Usher B December to remember, di zaa daa shɛbi din ni. No dolly, make you no give up, everything go fit turn around. No dolly, lot money you follow to gbani ti ti manga. A yi kana ti yuli eh, ti yɛli yila yɛltɔɣa ti ni yɛli baansi yɛltɔɣa eh, ban banima n be bill maa zuɣu ka di daa tu ni niri yuli ba ka kana ti kpe. Eh, n sa a yi kana ti lihi show shɛli ni niŋdi ŋɔ maa maa na ʒin yɛn niŋ show ka biili baan shɛba baan shɛba yi ku mi ka bɛ bi niŋ standard tamali here ka yi ku mi ka di nyɛla lala baansi maa bɛ yi ka diɛma ni diɛma maa ku diɛmdi wumdi nyaɣisim shee bi be lala biili maa zuɣu because a yi kana ti lihi Makaso the rappers Jack o be biili maa zuɣu and it, it was di ku confirm mi binshɛɣu kam one bala Mad boy be di puuni it has confirmed secondly Chua Boys beni Wizchild beni Farlan beni Lamale beni eh, di saɣaya Tiny Bird di beni saɣaya Woluɣulan beni o eh, eh, tikis maa yaɣa bi kɔhira Dagban Saani beni o n kpɛla show maa n kpɛ show maa so di pala kama di ta nyɛma n bɔrila woluɣu ni ŋmaai film Yes. so n bo woluɣu lan pa Eh. di zuɣu correct Konge brand Eh, o brand that means ti show maa niŋla kɔŋgɛ Kɔŋgɛ. Eh, show maa Oshabi December to remember show maa din maŋmaŋ pun niŋla kɔŋgɛ so baansi be di puuni pam di chɛ yino I understand ya ka naan chɛ duma flasha beni ka irin duma future boy beni n ti pahi duma afro my nigga Eh, di chɛ yino ni let me see di chɛ yino Flower gaskiya na ariski di na chɛ yino no ni kumi ka shɛba be bihi maa ni maa. Because artist on the bill maa di bela n brim ni. No, ni ya sha Di bela n brim ni ka ni ya yɛri che yino sha di ku tuna a ti o biri ni. No, di lan ni di be di puuni maa n naan teegi o yɛla because ni ku chani maa n mila artist nim maa n brim ni. Without paper maa bee calendar maa n mila artist shɛba ban be di puuni. Maa Tamale South n bi nyɛ ninpolo. Bani maa ti fa ya bo Tamale South. Duma double boy nim yo. Kai Osha, okay, chati yani maa. Bee Dr. Fiza. Eh, ka che T-Bed biɛni. T-Bed biɛni. So, boya. Okay, ka program so. Timi Osha B n bala is about December to remember. 10 December, Pikona Gardens di dɔŋ ni ka ti yɛn zaŋ lala album launch ŋɔ maa ta. Okay, ti kana ti tuɣi eh, December to remember program ŋɔ maa. Eh, n dihi n dihi n dihi ka a dihi ma n dihi ma n dihi ma. Yeah. Eh, n na bi nyari. Yes. Osha. Yeah. Di chɛla yino pahi n suɣuli di chɛ ka maŋmaŋ bɔha o. No, ŋun sani ka di chɛ. Because Okay, Osha, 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 ayɛliya, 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 ni yiŋ na ku mi shɛba maa zaa, ti mi mila faasi gadam. Ti bi nya o dinni. Eh, maa mi faasi gadam bi mi o. Controller n bala. I understand whether you like it or not. So wula ka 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 ruler bee controller ka o ka ti show ni. Eh, maa mi din chɛ ka o ka di puuni maa yaa maa mi kaafin ka a yina ni a ti niŋ a bini a mila a budget ni nyɛ shɛli bee a mila a bini duma a target level ni nyɛ binshɛɣu a gba yaa and secondly fast gadam ka yiŋ ŋɔ ka show maa binyɛra yina. So n daa believe in that o naan tooi be silimiin tiŋ maa polo ka show maa niŋ. O kuna hali o kuna zuŋɔ ka o paai na. Ɛhɛn to n daa believe in yo n tooi be nimaani. Eh, so n biɛni be Ka December maa kana ka show maa niŋ. Eh, to So di mi bi tu ni n deceiving fans that o n biɛni ka bi mini irin gadam ni be di puuni ka o ti kari ni. ka o ti be silimiin tiŋ polo. Laa n nyɛli. Laa maa biɛɣuni a sama yi niŋ binshɛɣu they will think that maybe duma laa bee joke n nya. Laa n nyɛli. So di zuɣu ka gadam ka di puuni maa. Okay, from Osha B maŋmaŋ noli ni eh, ti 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 clear your waves maa eh, di pa shɛm a shɛ ti mi yɛlli a ni bɔri shɛm eh, ti gba ni ku bɔri shɛm ka ti yɛlli maa kaman how programs are okay eh, Osha Yeah. eh, about the show maa eh, n di yɛli ti malila rumour shɛli Yeah. before ka show maa bi yina because eh, a nyɛla artist a binyɛra ku tooi niŋ ka sɔɣi Yes. Before ka December to remember yɛtɔɣa yina ka be underground Yes. eh, ti daa mimi ka show maa yɛn niŋ Radach. Yeah. Why suddenly Picona Gardens? Eh, ka eh, Picona Gardens maa ka ti hankali bi deeri because I don't know whether a yɛn yɛligila dundɔŋ maa ka niŋli Picona Gardens maa wula ka a niŋ because a ni ʒiri salo shɛli ti na bi nya daliri shɛli zuɣu din chɛ ka di yɛn niŋ Picona Gardens. Eh, a yi kana ti lihi hali tinim maŋmaŋa Di muɣisi ti pam because niriba ku complainira ka bɔhiri ma why is it that ka bɛ zaŋ li chaŋ kpe bee ka bɛ zaŋ chaŋ park maa VVIP park side maa I talk to them that ti daa bɔrila daachi maa hali ti daa chaŋ nimaani gari five times they refuse to rent the venue for us in the sense that ni ti saɣindila bɛ binyɛra so ni program bi beni at the end of it maa laɣ shɛli ban ni deei maa ban maa yɛn bola laɣiri pahi m-mali ni venue maa so due to that maa di yi pa conference show ŋuna na bi lahi bɔra a understand ya so ka ti chaŋ bushɛm so hali later n daa ti tola DJ Terry bahi di tooni because ŋun workirila bi FM station maa ka Terry maŋmaŋ doli ka bɛ ti yɛli ni no di yi nyɛ show ŋuna bɛ ku understand so ka management team maa daa ʒini gbaai then Binshɛɣu kam chanimi ti ni dii bɔri ni ti kpe kpe ŋɔ maa because Pekɔna ŋuna m-pun niŋ shows nimaani pam so ti di bɔri ni ti move chaŋ kpe ŋɔ maa after nimaani ka ti naan kpe paaki palli maa puuni so di mi ni ti niŋ ka di kana shɛm maa di gbaai ti mi baɣa yuli maa shee ti ku labina kpe ŋɔ maa ka yi mi ni next show shɛli din yɛn niŋ paaki maa ni ka ti yɛn zaŋ li chaŋ direct n-ti niŋdi paaki maa inside maa puuni so fans maa ni ku appeal shɛm mali tiriya daa dimiya suɣuro Di jɛn ya so, hal yuŋ la maŋmaŋa n sa kpɛla kpakaɣili n sa sheela so ka kunna. Fan sa taɣi ma zali pam around yuŋ one maa time ban ku ʒi Lamashah pala noli maa. Ok, n kanna o shɛbi, n kanna, n kanna, n ka sa shee one puuni. N brother ka n sa sheegi. Oh, ti chaŋ. So fans maa ni sa sheegi n brother maa ka kunna. Fans maa ka bɛ taɣi ma zali ka n yɛba oh zaŋ ya suɣuri hali n na bɔrila dabisili ni n kana ti meet ya. And they was complaining that venue maa It's di too pɔri small, zaŋ maa tiba din ka ka n yɛli ba ti yaa zaa. bi zaŋmi suɣuri binshaɣu kam mali daliri n yɛli n yɛli ti daa bɔrila venue ŋɔ bɛ ka bi di din ka di ti ŋmanila yɛltɔɣa bibihi Yɛltɔɣa bɛni bihi mi bɛ dinni, okay. So dini n nyɛ ti ni zaŋli chaŋ kpɛ ŋɔ maa so after kpɛ ŋɔ maa ti next bini yɛn nyɛmi paaki maa ni ka ti ku yɛn kpɛ direct so n sa explain ti ba hali ka na ka irin duma lama shɛli shee boys boys shɛba ʒi nimaani akoya la shee maa ka bi taama zali n yɛri ma shoo maa bi ni mali shili shɛm ni bi guhula dabisili maa je bɛ ka yi complain venue maa din pɔri shɛm ka n yɛli ba that bi zaŋmi suri because radat ka ti zahara mi ni di yɛn niŋmi so later radat nim mi zaɣasiya so bi mi ni zaɣasi maa ti ka niŋdi shɛli pahila shee bi ku zaŋ suɣuro ka ti labi kpɛna kpɛ ŋɔ maa the next show shɛli din yɛn niŋ ka di nyɛla paaki maa ni ka ti gba pahi ku yɛn kpɛ direct. Definitely Usher B clear a way so because I thought yuli venue maa maŋmaŋa like a yi yuli Usher B a yi ti yuli gbaai pikɔna maa like di maŋmaŋa so this is the reason bigger places maa bɛ malila problem with fans maa shɛba ni yi chaŋ nimaani bee shɛba chaŋ nimaani ban ti yɛn ŋɔhi nima maa ban yi kuli ʒi bɛ yin yaha fans maa chaŋ ayi ka ti ninvuɣ maŋa maa ti chaŋ ka di nyɛla jaŋ yino n-saɣindi jaŋsi zaa weesi maa ok Oshabi ti tikisi yɛltɔɣa ti wumya ka di ŋmani price shɛli bela tikisi maa ni mini binyɛra how true is it? Yeah, it's really true. Maa mi binyɛri shɛli bɛni ti bi fikira because kaafin ka a ti yɛn niŋ binshɛɣu a gbaali mi che before ka naan yina ti niŋli. Show maa price and surprise bini bela di puuni and surprise bini maa maŋmaŋa moto n nyɛli and company maa hauju nima bana n zaŋli zaŋ zali because mini ba daa malila budget shɛli and it was agreement hali m mali di shɛhira binyɛra n phone ni. Bɛ daa malila program lala program maa bɛ daa niŋ li mi police park kpe they call me there to perform even though m mini ba daa di fiila they give me thousand Ghana cedi ten million daa bala so ka n kana ti diɛm li so ni diɛm li naagi the next Monday because di daa niŋla Saturday lala day maa hali bɛ daa sɔŋla paɣaba ni paɣaba 300 people laɣiri n zaŋ ti ba daabilim ni bɛ deei pahi niŋ bɛ daabilim lala day maa gba ka bɛ daa ti bɔla moto palli la gbaya ata maa correct So the next Monday ka n kpe duma Hauju manager maa mi daa yɛn mam ni n kana so ka n ka din mi che ka n nyɛ la opportunity maa n test friend work la Hauju maa ŋuni n nyɛ bi daa accountant duma Hamdan so we sit with the manager ka ti discuss ka n yɛli manager maa ni mali show shɛm so mi mini o daa malila alikauli moto yɛltɔɣa ka o yɛli ma then din niŋ ka di nyɛla lala dama bi yihila new moto bike na ka di nyɛ sanya lala bi sanya moto bikes maa bi na bɔri ni bi zaŋli kpɛ daa aza hali karɛnti ni yɛri ŋɔ hali a yi gbaari rɛdio a ni wum bi ni niŋdi di advertisement that lala moto maa bi ku bɔri ni di kpɛ daa ni so then o ni yɛn niŋ shɛm nyɛ o zaŋli sɔŋ ma a ni sa ka n zaŋli duma ka bi ni zaŋli sponsor ma show maa in the sense that nyɛ ŋun da ticket maa lala night maa hali maa maŋ maŋ bi mi duu maa bɛ ni yɛn doli shɛm ni ʒe ŋun bi mi lala code maa so mi gba bi mi li because niriba pam ku bɔhiri ma o shɛli bee sɔɣu yɛli ti code maa ka n yɛli ma man maŋ maŋ bi mi ti kii shɛli zuɣu code maa ni paya ti mi bi mi binshɛɣu din nyɛli maybe din tooi niŋ ka di nyɛla di ti nyɛla balloting ka di nyɛla papers ka bɛ yɛn niŋ kpulim kpulim ka sokam piira maybe ban ʒi tooni yi piigi ka bi chɛ ka bi pɔbigi next ka ban paya ka bi piigi ban paya ka bi piigi so that means criteria maa maŋmaŋ is hidden yes so nyɛ ŋun like for the sake of moto maa a lahi nyɛ ti rate maa 20 Ghana cedi flat n nyɛli 20 Ghana cedi shɛli a ku zaŋli shɛli zuŋɔ yi di zaŋmi gbaai dee Belgium nyaanga ka di ti bi di ban mi saya ni Ghana ku di maa ka a zaŋ 40 cedi bee 1 million gbaai ka di ti bi di ka 20 cedis you just use nyama nyɛ yɛn support brother ka mali laara dinni like a yi mali saha ka a lahi di moto palli a je ŋɔ din sani ka a bɔra so officially ti yɛrila ti program ŋɔ zuɣu ti tickets maa zuɣu di malila lucky winner a yi da ticket bee a yi ti be show maa ni ka code maa bɛ ni yɛn niŋli criteria kam a yi niŋ saha ka code maa yi a zuɣu ka a ni tooi di sanya moto bike palli n zaŋ kuli n nyɛ nyini n chaŋ show ni n ti yuli entertainment plus reward n bala maa so kpaŋ ya maŋa December to remember show yɛltɔɣa ka ti yɛri ŋɔ maa Pikona Gardens 10 December n bala maa ka sokam daa be nimaani Oshabi after. this program. Usher B na mali plans about this album maa ni o zaŋli tooi gili Northern Region or national bee ti ku naai ŋɔ maa ti yɛn kpabila ti sona kpɛhi and before that tikis yɛltɔɣa ka ti na yɛra ya ni ya ka ti ni tooi nya tikis maa. N tiɛha tikis maa hali a yi wumdi jingle maa a ni wumdi ka mi location shɛŋa din be n tiɛha nyɛ ŋun kam ku bɔri tikis maa even though tikis maa na bi yina ŋuna hali asibaasi ŋɔ n di bɛ tikis na kani ya tikis maa advance maa na bi yina hali asiba gba n di bɛ interview after interview maa some people call me that ni bi bɛla Yendi they need the tickets to buy so ka n di chɛ ka bi baŋ that di na bi yina but probably din tooi niŋ ka Naawuni bɛ sɔŋ ka tickets maa niŋ ready but currently nyɛ ŋun bɔri tickets maa di yi yina ka a bɔrili ka chaŋ Mahabari collection Zagbeli n bala Lamankara a ni tooi nyɛli kɔrɛ Gaʒiya sani di mi lahi niŋ ka a chaŋ di duu maa madam Asana sani bayan waya o mali hairdresser saloon ka di bɛ duu maa jiranbiisa ŋmaa yili opposite maa o saloon maa bɛ nimaani a yi ku chaŋ ti bɔri December to remember duma ticket a ni nyɛli nimaani da irin ka naan chɛ yiŋɔ duma FM stations maa zaaha a yi ku chaŋ ka naan chɛ contact shɛŋa biɛni in case ka di ku niŋ ka a ku bolli n tiɛha ka wuhi a ni bɛ luɣu shɛli polo nyini maŋ maŋ gba a ni nyɛ paɣasari bihi poli shɛba ban yɛn ʒili maa na a yi na lihi ba shee a vali nini ti kom so n tiɛha lala namba maa ku nyɛla 020 98 58 duma ni 139 020 98 58 139 n tiɛha nyin dee ku boli lala namba maa mini ti chaɣu ka ku yɛli binshaɣu zuɣu a ni boli bin zaŋ na bin diliviri na ti zaŋ ti a namba maa a yi yɛn da tikit a baŋ ti nya shɛli bee ka tikit ko bee a yɛn sponsor ti show maa a yi mali sɔŋsim a yaa ku yɛn yɛlila n ŋɔ ka shɛba ti yaa zaŋ amaa di gba viɛla bee wula zaŋ kpa bɛ poyi bɔ di ku nyɛ shɛli kam ti ti chaŋ off okay Usher back to question shɛli ti ni bɔhi previous maa after show maa a previous arrangement about that album nyɛla wula the promotion way forward. N tiɛha yi kana ti lihi album ŋɔ maa December to remember album launch di pala after show ŋɔ maa kpɛ ka di yɛn zani ti drawing la ti ti malila ti map ka drawing ti bini n zaŋ sɔŋ after ti yi naai tamali ŋɔ maa ti nyɛla ban yɛn kahi tiŋgbani gura kpɛ Ankara yiŋa ti yɛn niŋla show maa Ankara n yi nimaani n kpɛna diyɛli n ti niŋli after diyɛli ka ti kpɛna savelugu hali din chɛ ka diyɛli binyɛra na bi yina ŋɔ maa yiŋ ŋɔ show ŋɔ maa zuɣu n na because ti jɛli binyɛra kpɛ tabi ni because no they will come because n ku yɛri yɛri ku call hali di binyɛra ku bɛ kpɛ fans ban yɛn yi diyɛli yɛn di savelugu kantiŋsi kana irin show ŋɔ maa bi galisiya pam Naawuni zuɣu fans ban ku yi kantiŋsi bi galisiya so ti bɔri ni show ŋɔ maa naagi ka ti kpɛ Ankara maa after Accra maa ti yi kpɛli ka yina ti yɛn kpɛla diyɛli after diyɛli ka ti labina savelugu after savelugu ka ti kpɛ kpiŋ tamali after kpiŋ tamali ka ti kpuɣi album maa n kpɛ yendi dundɔŋ ni ka gari gushaɣu zabzigu bimbila ti yɛn tooyimi gili after lala too maa yi naagi we will now come and settle ka mi tin pahi yɛn woligi shɛm because a yi lihi di ŋmanila nolori bɛ kona ni so nolori mi yi ti kanna industry maa binyɛra chanila slow and one thing shɛli ni ku mali nyamda fans maa di tu ni yi kpaŋ yi maŋ pam support miya sokam because a yi kana ti lihi industry maa wahala bɛ dinni pam Ti ku labirimi ti ku labirimi and ti mi labbu maa mini di returns maa zaa nyɛmi shee show show maa mi shee nim yina ti support without i support ti ku tooi make li without i support ti ku tooi nyɛ ti returns so I'm just appealing to the fans that bi di yɛli ni kaman man ka zaɣila polo because n bela zaɣila polo n bela zaɣila polo kurila industry maa in the sense that ninsal kam ni ku beni di yi ku be ka wula di pa shɛli a ni be so polo maa di sani tooi niŋ ka biɛɣuni ka ŋun lahi ka Ghana bee Tamale gba so assume a yi be o polo ka bi sapotiri ban gba na yiɣisiri na ka maybe a ni be so polo maa ka a sa ti niŋ ŋun music yaa yaɣi Tamale biɛhigu maybe o pahi chaŋ ti ʒi Nigeria bee maybe silimiin tiŋ pahi yilinda daa mi di wuhi ni Northern region ŋuna dama bee ti Tamale ŋɔ ŋuna yila kpimi maa but di yi niŋ ka so mali diɛma ka yi yina ti tabi sɔŋ kaman a ni be so polo maa ni yi mali ka a yina ti tabiri sɔŋdi shɛm maa din encourage mi and one thing shɛli fans maa din muɣisi ma nyɛmi that. Binyɛri shɛŋa biɛni di tu ni bi teekiri bi time pam because a yi kana ti lihi one thing shɛli ti observe li mi hali ka bu shɛm ka ti baŋsi ka ti ʒini n complainiri li bia yi mali suuna bee amiliya bee pass out ti niŋ mo shee ka bi bɔra n niŋ ti balima ka nambɔɣu gbaai ti ka ti bi yura ka ku help ba in the sense that ti lihi ni ti zaa nyɛla zaɣ yini because hali a ni di yɛn biili ba shɛm di ti yɛn nyɛla yɛltɔɣa hali recently bi ku boli ma pass out shɛli kpɛ kulikuli school ni perform li naagi luckily enough ashee la master shɛba gba bela nimaani ka bi deegi n namba shɛba sani they call me that irin laa master maa ni o gba malila pass out what else can think 27th of this month n nyɛli so ni wula ka ti ni maya shee n mini n management di fiila so later ti ni charge o 1000 Ghana cedi the woman was complaining that di ŋmanila di galisiya ni ti booi ka n yɛl o ti daa bi sɔɣi ti daa yɛl o ti yi na ku yɛn da nɛma jinjam ni liiga namda na kani ala ka di ku yɛn di ka ti yɛn yuusi loori n yɛn zaŋ bini n yɛn da kpam kana di puuni at the end laɣiri a lahi yɛn kpalim ni di ŋmɛ yila A nyin gba ni na ku niŋ maa gba that means you are just doing it a for gba a help n bala. Ɛhɛn, so ka di ti nyɛla so assume ŋɔ bini yɛn niŋ ti shɛhi ka bi bɔra Yeah, amaa irin ti yi mali show yeah, instead of bi yimna ti tabi sɔŋ ti viɛnyɛliŋ maa yeah, dima a yi nyam ka ban ʒiya ni bi malila yaɣa yeah. dima dima bi mi ni bɛ shɛba yaɣa maa Bɛ bi ku tooi mali kana- yɛlli bɛ ku tooi bɛ kana ku tooi dina. miri ba Yes, a gba this is a true fact. bɛ ku tooi miri ba Oshabi, chɛɣu n yaa deei yɛlli ŋɔ man bi zuhi ti ka ti tim ti toli na kaman how program zuɣu. This is a true fact. Bɛ ni be shɛli polo maa bee nyin ŋun ʒiya ŋɔ maa di zooya pam ka a yɛli ni yinim nyɛ di yi tiligi zaya lala na nyɛli nim maa bee yinim nyɛ di ala pasɛnti nim maa yes a yi mali a yɛlli a ku tooi miri ba n-ti yɛli ba ni bɛ kana ti sɔŋ a a ni yɛn paai shɛba ti nya ba ka ban sɔŋ a maa bɛ yi mali shuu a ku chaŋ di pa shɛli gba ŋun yɛn kamina ti tom invite a bee ka o kana n-ti zuhi a ni a sɔŋ o a bee n-chaŋ Shee bi zaŋmi chaŋ yili titali ni nim maa ni bɛ bi boli a gba hali ŋun bi mi ni a bi kana ni ka a nuu a kpam chaŋ ti da tikiti ka da tiisheeti pahi n chaŋ nimaani di zaa di viɛla di zaa northern music ka yi sapootiri maa but ŋun yɛn nyɛ ka bola a gba zaa yi ti nya nyin chɛ ka o gba zaa baŋ yaa ni a apirishɛti o ni niŋdi binshɛŋa maa but ti piila shɛba n sapootiri ba Ka ban ka support ti a gba bee ban supportiri ya maa ka yi lee turniri ba down because of difference bili shɛli zuɣu so this is a sad story ka o tiri ŋɔ maa di tu ni music lovers ka yi shiri chɛ ka ti baŋ yaa you are music lovers ka personalities maa ka yi dola. Oshabi Dagomba n yɛn wula kali buɣim chuɣu waa n bala ka ti yina wali Kai kai yo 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 ya yo. Rappers daa paɣirimi ka o paɣira, ka singers ti ŋmaari ka o ŋmaara. Bɛ ti yɛn baŋ la ka waɣirili yaadi ka chɛ ba. Saa n-daa bu nɔŋ ka ti mini la di suula tom. Ashee doo pala lɔɣu n-doya surim. Piriŋkpana n-daa kani ka sapibo surigiri bara maa. Tampiɛlli pa yi polo ka firima nyaɣima zo n-sɔɣi. He was the missing piece in the industry. Now the king from Kaladan city is back. Kukoya lana, Melody Tan Chibiga, Osha B. Kaman gari, zomya ka n gari, man yɛn garimi ka niŋ fawaali. To na chɛli ka deei pupiɛli lahibali ŋɔ Naawuni yi zaŋ ti nya viɛ paai December goli biɛɣu pii daliya din kani n-daa yɛn niŋ Pikona dundɔŋ ni. Ti daa yɛn zaŋla Usher B December to Remember album launch ta Pikona Gardens for only 20 Ghana cedis. Kain Courtesy Shatta Acho ni original BTC diɛma kpaliŋkpaa dali m-bɔŋɔ December to Remember album launch. Ka diɛn diɛmdiba kaman Makasio, The King on the Throne, Rappers Yuatolana, Ataka the Rap, Superstar Wizchild, T-Bed Nɛmalana, Fadlanda Young Boo, Waluɣulana, Konge Brand, Lamale, Hoya, Chua Boy, Sani, Don Ziggy, Flower Gaskia, Ariski, Flasha, Future Boy, Afro, n-ti pahi Mad Boy. Chɛ ka m pahi a shiri ni yɛlim, di zaŋla sanya moto palli zali zuɣusuŋ pɔhili. A yi da diɛma ŋɔ advance tickets, a nyɛla ŋun ni tooi di lala moto palli ŋɔ. Di zuɣu guui ti piigi advance ticket pumpɔŋɔ 20 Ghana cedis ka di moto palli. A ni tooi nya advance tickets Master Fati Hairdressing Centre, Bayan Waya, Mahabadi Collection, Zogbeli, Zosimli Palace, Mbro Daashee n-ti pahi radio teesa nim maa zaa. Bee ka a boli 020 47 50 523. Ban tabiri diɛma ŋɔ n-nyɛ Charlotte Food Complex, My Time Guest House, Baron iPhone Center, Alhaji Yanko Moto, Police Collection, Achilles Collection, Miss Call Motors, Mahabadi Collection, FK Glassworks, Love Stars Academy, Hope Enterprise, Nyayam Canopies and Chair Rental, Hostess Hub, TTA Enterprise, Kamal Electrical, Ayaba Scraps Dealing Center, Omo Costa Boutique, Salam Boutique, and Tepa pa Modern Barber Saloon. Ka miri ka ti tam dabisili maa 10th December 2022 Pikona Garden for only 20 Ghana cedis. Usher B December to remember. Di zaa daa shɛbi din ni. No darling, no can no give up. Everything will fit turn around. No darling, lot of money you pull it to Usher B. Yeah. About December to remember yɛtɔɣa ka ti yɛli ŋɔ. A final words ka ti naan chaŋ but before then n bɔrimi ni a laɣim di mini ti ni zaŋ shɛli introduce a dini n-nyɛ popular No Darling you featuring Makasio. Yeah. Wula ka a tooi manage kpe because a yɛri zaya gba daa whether you like it or not he is a big artist. Wula wula relationship n beni hali ka o ti tooi n saɣi like hali ti tooi nyari ka a ku nya Makasio so yila bee ka a nya Gadam so yila ka a nya yaa di pa shɛli dee Morgan ni n ku gbaagi o ni bee Jamal Bamba ni n ku gari o yaa ka o kpe maa o ni yɛn niŋ binshɛɣu maa o bee n ku o maa but a yila maa ni wula ka a daa niŋ? Yes, n tiɛha a yi kana ti lihi Makasio back at school, Makasio was my schoolmate ti ni daa be service. And apart from that, Makasio nyɛla ninsal so ninsal din viɛli zani di tu ni a yɛri li. O mali ninsalisili pam. Hali saha shɛli kam o mini o yi ʒiya o yɛri biɛhigu yɛltɔɣa pam. Ni din tooi niŋ ka zuŋɔ din nyɛ ŋuni maa biɛɣuni ka di sa nyɛ tinima. So assume zuŋɔ so yi bɔri o sɔŋsim ka o bi sɔŋ o, o ni na mali opportunity zuŋɔ maa biɛɣuni o yi sa kali ka mi lihiri o bi zaŋ sɔŋsi o wula ka o yɛn fiilira ka rest maa ka bi diri wahala. So biɛɣuni wula ka o yɛn lihi bi ninni. But ni Naawuni ni na zaŋ o zali luɣ shɛli ni ka o yaa n-nyɛ li. Naawuni m-piigi o di mi pala o yaa bee o binshɛɣu. So ni a yi nya opportunity ŋɔ di tu ni a help ban be a nyaaŋa. And trust me, Makasio m mini o yila ŋɔ ni yɛn niŋ di daa kuli nyɛla 1-2 1-2 n-daa kuli nyɛ li. M mini ti shikuru maa guy so n-daa kuli lahi kpe because ti zaa kuli nyɛla friends ti mini Maka. So ti daa kuli kpɛmi ti diri fiila. I talk to him that Pumpɔŋɔ din pahi ni shɛm maa, m bɔri ni m mini o collaboration pahi ka o yila ŋuna a yi niŋ li di tu ni a mali target line. Collaboration dii bi niŋdi huuhaa. Di tumi ni a niŋ a maŋmaŋ songs n-ti pahi building maybe fan base shɛli ya ka mi hali yi chaŋ ti niŋ Jay-Z collaboration ka labina after collaboration maa nyaaŋa yi ŋme m-maŋmaŋ yila fan base ni yɛn doli li ka di zuɣu che ka a yuli ku tooi kpi. But a ni dii va girigiri Maybe a ni na yirina a na bi ŋmɛ hit song gba amaŋmaŋ na bi build fans viɛnyɛla ka chaŋ ti feature big artist kamani Makasio bee Gadam maybe ka lala collaboration maa hita di nyaaŋa naan yi bi yes a ku lahi tooi hold fans maa so a understand at the end a yɛn nyami yaa ka a tɛha kaman lala baansi maa niŋ a yɛltɔɣa shɛli ka a nini niŋ a maŋ. Bɛ yɛlli ni Tamale South ni ŋɔ ni ban ku feature ni a bee lan yɛn di saɣa lack of planning. Ɛhɛn lack of planning n bala because a yi kana ti lihi a kamani for instance Maka ni ʒiya hali o yi lahi chaŋ ti feature Lil Wayne ka kuna ka ŋmɛ o maŋmaŋ yila o fan base yaa pahi saha that o maŋmaŋ yila o yi ku bahi li naai zuɣu bɛ yɛn laɣimmi gubi li n ŋmɛri li gilinda ka fiili li ka o mali show ka bɛ kana ti kpɛ m pali so n daa pahi lihimi ni chaŋ shɛm ŋɔ maa because a yi kana ti lihi n ŋmɛla n maŋmaŋ songs ka n fans check la hali ka n ti pili lamalee ni n fichibu n kana n ti fichi one naira one naira ka fichi T-bird n fichi Doctor Fiza ka fichi Duma Ataka a understand after that ka ŋmɛ n maŋmaŋ yila nima ka fans maa fiili hali ka n ti pahi decide no din kana shɛm ŋɔ maa let me now go to Makasio ka m mini o niŋ collaboration and trust me m mini Makasio ni niŋ collaboration maa big up to Makasio o daa kpaŋ o maŋ pam because lala big artist like this di bi niŋ easy ni a mini o tooi niŋ collaboration di bi niŋ easy so o daa kpaŋ o maŋ pam di puuni ka tom ku o maŋa ka ŋun kam ku wum yila maa ka wum rap shɛli o ni zaŋ kpe yila maa ni yes amaŋmaŋ yi ku lihi rap shɛli Makasio ni zaŋ kpe yila maa a ni baŋ ni Yes, Makaso shiri ku wiilirimi ni o kpe dinni. Ni o kpe yila maa puuni. Okay, big artist, we are talking about big artist. So, in future, do you look to, I mean, fans gadam gba ŋmɛ yila? Because whether you like it or not, they are the two standing. Maami, a yi kana ti lihi binshɛɣu kam chaŋ with mindset. Yeah. Maami, hali ni tooi ku ʒi duu ŋɔ ni ka yi ka m mind ti a no bee ka m pahi lihi by this time dama di tu ni m mini Gadam niŋ collaboration ka big deal n-nyɛli I will just go to him talk to him o yi understand we will do bee I will see because Gadam was my childhood friends we are the same area. And tin ku yiɣisina ku nyɛ bibihi ti ku mila tibi hali ti be ti be shɛm ŋɔ. Okay. A understand yeah. So hali n yi bɔri gadam ka di ku nyɛla n need a little help. Yeah. N so yi bɔri gba n be n pass I will just go straight to him. Okay. N ŋɔ zuɣu ka n kana. Yeah. O yi wuli no support as friendship bee childhood. Yeah, bina o ku yɛn niŋ li direct. O ku yɛn niŋ li o mi bi wiilira. Yeah, a ni nyɛ ka o turn. A ni nyɛ ka o turn o back. Okay. So din nyɛla mindset. Ma yi ti decide that yeah, this time the two niŋ gadam niŋ collaboration. Yeah. Maybe then help ma different way. Yeah. I'll go to him. Yeah. But in na lihiri ni currently then I have to niŋ mini o niŋ collaboration because I kana ti o mini ma ka n nyɛ big artist yaŋɔ. Yeah. So a yi dii chaŋ a mini irin ma ka ŋmɛya ka di bi niŋ dabayi ka a mini gadam ŋmɛ. So at the end maa bɔhimi a ma ŋun ka a maa yɛn niŋ collaboration. Collaboration maa di saha Ka niriba wum di damli. Nyin kuli a kaariya maa. A yi shɛri lan ka Di paai yɛn ʒimi shee a yi yiŋɔ chaŋ ti fichi shɛta waali bee stone boy. Yeah, that's it. So a yi music maa ni chaŋ Yeah, shɛm yeah, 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 So yeah. sometimes a yi be di puuni di tumini a mi A a bɔhili ka mili. n ŋɔ ni n ŋɔ zuɣu ka n kpuɣi soli maa chani maa. Yeah. Amaa a ni dii bɔri ni a va chaŋ a ma ti ku mi baansi. Naawuni zuɣu ka ya maa ma amaŋmaŋ mi ka ti ku mi baansi ka bɛ daa yirina. Yeah. O na bi ŋme o maŋmaŋ yilanima shɛli ka chaŋ ti fichi gadam. Gadam, yeah. Lala one song maa ni ku hiti ka chaŋ hali ni zuŋɔ lala baansi maa bɛ kɔŋla yila ni ŋmɛbu ni niriba wum li. Di yaɣiya yaŋɔ. Bɛ labi duu bɛ shɛba kɔhiri. A understand di yaɣiya yaŋɔ ka di nyɛla ka shɛli o bi daŋ bildi a ni ti nyɛ gadam makasi bɛ ŋmɛla bɛ maŋmaŋ yilanima ka fan base maa yuli ka bɛ ti laɣisi fan base maa ka pahi yiri yaŋɔ n-chani south nti feature southerners still ka kuna nti na ŋmɛri bɛ maŋmaŋ yilanima ka fans maa na doli li. Okay. Usher B say so amaman wumya that means I know the music ka Dr. Fiza kpahimma beat ka n rap maa ka di ko nyɛli the ethics maa tumi ni a bɔhindi li kpɛŋɔ ka ti mini Usher B kamani how program zuɣu about December to remember ka n teeri a yi 10 December n nyɛli soli kam daa kunila December tɔ ŋmɛya Pikɔna dundɔŋ ni di ŋmanila Usher B malila shɛli ni o yɛli. N tiɛha ni ku yɛn teei fans maa binshɛɣu nyɛmi that 10 December maa n daa wiiliri bi support pam because without them ti ku tooi chaŋ luɣu shɛli polo bi ni bɔri ti maa and without them so yi ku nya n lara bee ka salinda Usher B Usher B Usher B December maa ka n yɛn nya a mi a salima maa di ku biɛla a suhu ni a yuri ma mi ka di ku nyɛla pure n nyɛli bee n ninni ka a yi ku nyɛri ka salindi ma and one thing shɛli ni mali zaŋ tiba nyɛmi that fans maa yɛlimaŋli bi bi deceive ti because bi kpaŋdi bi maŋa and ŋɔ maa n wiiliri ba pam because show ŋɔ maa daa nyɛla show shɛli Asanzali niriba ni daa ŋmɛri because din nyɛ alibam maa n daa wiiliri ni bi daŋ yibuna pam because n make la sure by one n daa yɛn bela stage zuɣu so that hali n yi diɛm part ni tooi sheegi ka artist shɛba lahi pili dubu di yi ti niŋ ka n lahi labina so n yi labina ka m mini Makasio diɛm no darling then I will go and sit ka Makasio close show maa din plan li shɛm n bala and by next 2 weeks n tiɛha list maa ni yina ka ban kam mi time ŋɔ ka n yɛn du time ŋɔ ka n yɛn shee understand ŋun bɔŋɔ yi diɛm ma ni kanna so fans maa appeal tiriya ka ti niŋ yaa ka ti binshaɣu yi gba lihirila wahala shɛŋa ti ni diri maa di pa inim n yina ti tabi sɔŋ ti n tiɛha di ku yɛn nyɛla Usher B maa at the end ka di ti ka anfaani bee di ku yɛn nyɛla zaɣila maa at the end ka di ka anfaani but yi gba n lihiriya oh ti gba mini zaɣila nim ni bɛ shɛm maa ti yi tabi sɔŋ ba maybe makanim ni paai shɛm ŋɔ maa bi gba ni paai nimaani makanim yi ti chaŋ different level ka ti gba zani bi zaashee bɛ yi chaŋ bɛ yi paai luɣu shɛli polo ka ti gba lahi upgrade chaŋ nimaani a yɛn nyami ka northern music maa ka nyaɣasim biɛni ka bi lihi ti ka wumpaɣa biɛni amaa yi lihi ti ka wumpaɣa kani n tiɛha irin viɛnyɛla ni kpɛ ti ni di mii yi kpɛ ti ni ti ni yi di yɛya ni n tiraayimiya pam n tiɛha ni ku mali shɛli n bala n ni ku lahi mali shɛli nyɛmi that n zaŋ lahi puhiri suŋ tiri yi dundoŋ ŋɔ nima especially big man Kunchiri because opportunity shɛli yi ni tima maa ni bro maŋmaŋ n ʒiya ŋɔ ba ʒini maŋmaŋa ni mad boy biɛni n ti pahi Kunchiri tumtumdiba zaaha o mini ban bɛ company ŋɔ puuni tumda and fan base shɛba ban wɔchira. Ban tooi doli ma ni ban wumdi n yila ka postiri n binyɛra n shɛri n binyɛra bi nyɛla ban kpaŋ maŋ pam ka di bi niŋ izi ti bi tiri bi so bandi amaa imijɛtili ka a ku bahi bini hali bi shab biɛni gba bin kpɛmi ti daunloodili a yɛn nyɛmi ka bi postira bi laati ti di shɛli tiba within some short period of time a yi lihi sokam bini zuɣu a yɛn nyɛmi dini n yɛn paya so di wuhiya daa bi mali laavi zaŋ ti ti bee a ni tooi ku ʒiya gba ka a fan ti koola ka di ku nyɛla ka shɛli is willing to help ti kuli biɛni fan shab biɛni Naawuni zuɣu ka a ku nyɛla o shab bia n ŋɔ n ŋɔ n ŋɔ ka i ku di fiila a ti yɛn naai di bi yɛn chaŋ kpɛ ni kpɛ ka o sayi na liɣiri Naawuni zuɣu di wuhiya ni laavi shɛli biɛni ti ni niŋdi binshaɣu maa bi paɣaya so gbubiya ka di kpɛm pam ti niidiri maach about support so a yi yɛn dee nyɛ Usher B fan hali a yi biɛla silmiin tiŋa tiŋ dini ka a yi bɛ ka mi ni a ni tooi kuna before tenth maa because ti bɔri ni show ŋɔ maa niŋ ka di wuhiya Usher B next show paaki maa ni ka ti ku yɛn zaŋli chaŋ direct Definitely. paaki maa puuni and let me tell you one thing opportunity ka ti zaa suhuri bɔra because ma paaki maa din zami capital yɛltɔɣa n bala artist kam mi nyɛla opportunity ka mali lala capital n tooi stage show nimaani ko a yi kana ti lihi northerners pumpɔŋɔ a yi lihi they love music bee bi bɔri entertainment yɛltɔɣa pam so n tiɛha ni ku mali shɛli dama bi mi bi support ti n tiɛha ti ku tooi kpɛ paaki maa ni so n tiɛha ni ku mali shɛm zaa n bala. Okay, so far Usher B former ni na ʒiya ŋɔ one of bee ŋun na nyɛ artist so ni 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 cross ka o yɛli yɛltɔɣa ka like I can see motivation mini yɛltɔɣali ka di bɛ dinni so come one come all 10th December it's about December to remember album launch on a film music segment or taglines or n yɛlila ti ma bi shɛba about our previous shows ti dii bi nyɛrili ti other artists ni but we have two main artists kpɛŋ ŋɔ ka ti mali ninvuɣu shɛba ka bi kpɛri show pam show yi yɛn niŋ bi malila binshaɣu so bi daŋdi ba show ni di ka yɛn niŋ shɛm n daŋ o show ni o shɛba bee ni yɛri maa a ni bi daŋdi o show ni maa ka show maa din viɛli ka o bɔra o mi yɛn yomi ka kpɛ o bi yo n kpɛ regular gba VIP ka o yɛn yo ka kpɛ ka kpɛ yaa n ti chaaji o foon di pa shɛli a di tiɛha din viɛli ka yɛn yɛli maa o foon bɛ n chaŋ lo baati o kpɛmi yaa ni o ti daŋ ŋmaai pichɛs n bahi ka ni show maa bi kpɛ ni di pulimi yinima ti bɔri yi gba a yi gba ku kamina ti pahi namba bee lala post nim maa di ka use ka a zaŋ a data n chaŋ ti da VIP ticket di pa shɛli o bi puhi shee ayi gba ka daŋ paaki maa ni bee ka daŋ pikona n ti ŋmahari pichɛs bahara ka a yɛn nya ka o shɛba bee di niŋ ŋɔ ti bɔri yi gba daa kamina bee ti ku bɔrimi ni ti yɛli ti mi yɛla on film music tagline zuɣu n bɔŋɔ kamani how program zuɣu Abdulbasit Kwechire a host as always Yusuf Abu Turzon producer Siba Hadi n za kamara nyaanga kpɛ ka ti yɛn zali ka yɛli ya mini Osha bi ti puhiya ka paɣi naan nyɛ time shɛli ti ti ma peace out. Osha bi Dagomba n yɛn wula kali buɣim chuɣu waa n bala ka ti yina wali kai kai yo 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 ya yo. Rappers daa paɣarimi ka o paɣara ka singers ti ŋmaari ka o ŋmaara bɛ ti yɛn baŋla ka waɣarili yaadi ka chɛba saa n-daa bu nɔŋ ka ti mini la di suula tom ashee doo pala lɔɣu n-doya surim piriŋkpana n-daa kani ka sapibo surigiri bara maa tampiɛlli pa yi polo ka firima nyaɣima zo n-sɔɣi he was the missing piece in the industry now the king from Kaladan city is back kukoya lana melody tan chibiga Osha B. Kaman gari, zomya ka n gari, ma nyɛ n garimi ka niŋ fawaali. To na chɛli ka diɛ pupiɛli lahibali ŋɔ Naawuni yi zaŋ ti nya viɛ paai December goli biɛɣu pii daliya din kani n-daa yɛn niŋ Pikona dundɔŋ ni. Ti daa yɛn zaŋla Usher B December to Remember album launch ta Pikona Gardens for only 20 Ghana cedis. Kain courtesy Shɛtaacho ni original BTC diɛma kpaliŋkpaa dali m-bɔŋɔ December to Remember album launch ka diɛn diɛmdiba kamani Makasio, The King on the Throne, Rappers Yuatolana, Ataka the Rap, Superstar Wiz. Prince Charles, T-Bed nɛma lana, Fadlanda Young Boo, Waluɣ lana, Bonge Brand, Lamale, Hoya, Chwa Boy, Sani, Don Ziggy, Flower Gaskia, Ariski, Flasha, Future Boy, Afro, n-ti pahi Mad Boy. Chɛ ka m pahi ashiri ni yɛlim, di zaŋla sanya moto palli zali zuɣusuŋ pɔhili. A yi da diɛma ŋɔ advance tickets, a nyɛla ŋun ni tooi di lala moto palli ŋɔ. Di zuɣu guui ti piigi advance ticket pumpɔŋɔ 20 Ghana cedis ka di moto palli. A ni tooi nya advance tickets Master Fati Hairdressing Center, Bayan Waya, Mahabadi Collection, Zogbeli, Zosimli Palace, Mbro Daashee n-ti pahi radio teesa nim maa zaa. Bee ka a boli 020 47 50 523. Ban tabiri diɛma ŋɔ n-nyɛ Charlotte Food Complex, My Time Guest House, Baron iPhone Center, Alhaji Yanko Moto, Police Collection, Achilles Collection, Miss Call Moto, Mahabadi Collection, FK Glassworks, Love Stars Academy, Hope Enterprise, Nyayam Canopies and Chair Rental, Hostess Hub, TTA Enterprise, Kamal Electrical, Ayaba Scraps Dealing Center, Omo Costa Boutique, Salam Boutique, n-ti pahi Modern Barber Saloon. Kamiri ka ti tam dabisili maa, 10th December 2022, Pikona Garden for only 20 Ghana cedis. Usher B December to remember, di zaa daa shɛbi din ni. No dolly, no can no give up. Everything will fit turn around. No dolly, lot of money you pull it, money. Ki tum ni tum beri ka zia n bori nim to heaven. Come on how? Wula ki nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.